Halo, kembali lagi di Zazu Dapur Channel. Kali ini kita akan unboxing Zippo Kantai. Jadi Zippo Kantai ini harganya 35.000, lagi diskonnya dari harga 40, tapi ini tuh udah lengkap katanya. Ada dapat minyak lengkap deh. Kita buka aja deh. Kita pastiin kayak gimana sih Zippo murah 48.000 ini, kayak gimana, seperti apa. Kita buka dulu, kita lihat isinya. Ini dia, piring dulu harusnya. Jadi Zippo Kantai ini dia banyak motifnya ya, bagus juga kalau buat koleksi ini. Kita lihat aja kayak gimana prioritasnya. Nih dia dusnya seperti ini ya. Ini dia dusnya seperti ini, dapatnya warna merah, ada tulisan Lecter. Ada ini Science 2011, sejak 2011 ya. Nih di dalamnya kayak gini juga, keren juga bungkusnya ya. Kita coba lagi guys. Isinya nih, ini dia dalamnya, dapat seperti ini Zippo Kantai ya. Jadi ini motifnya banyak pilihannya, tapi gue ini pilih motifnya itu tiger ya, macan tuh ya. Macan ya, ya harimau apa macan ya, itulah jenisnya pokoknya tiger ya. Kasihnya ini kayak gini dia letternya. Di dalam kemasannya ini ada gini aja sih, dapat minyaknya nih, dapat minyak. Ini apa ini, dapat ini juga nih buat ngerokok ya, kayak filter ya, buat penyaring gitu kayaknya nih ya. Lumayan lah ya. Kasih kiri dulu. Ini dia Zippo Kantai, harga 35.000, udah dapat minyaknya ya. Kayak gimana nih, ini kayak gini nih barangnya. Nah ini kayak gini dalamnya, kita lihat insertnya kayak gimana. Kayak gini nih insertnya, Kantai. Kantai rodanya kayak gini, kelihatan nggak? Nah kelihatan ya. Lebih ringan sih. Nah kayak gini belakangnya, bawahnya kayak gini nih. Dalamnya kayak apa ya, kita coba aja. Kita dulu casingnya dulu kita bahas ya. Ini casingnya kayak gini ya, tuh dalamnya ya. Kayak gini, banyak motifnya, banyak, ada gambar orang juga. Kalian bisa pilih dah mau yang mana. Kayak gini ya. Lumayan tebal juga ya, cuman insertnya tuh lebih ringan ya dibandingin yang lain, dibandingin sama Zippo sama Zoro, lebih ringan ya. Bawahnya kayak gini, lihat seperti apa ya.
jeans. Wah, masih keras juga sih. Masih keras. Ya, mentang dia. Mentang cuy. Jadi dia nggak nyatu sama pera ini ya. Tuh, kayak gini nih. Tuh, gini doang. Kita lihat batunya. Nah, ini batunya nih. Iya. Mana tuh tadi batunya? Oh, ada besinya lagi nih. Ini batunya. Kelihatan nggak? Kelihatan ya? Ada besinya lagi. Pernya. Dalamnya kayak gini. Dia lebih tipis ya dibandingin Zippo ya. Wah, berantakan tuh. Masih berantakan juga. Kita setting aja. Kita tahan. Kita tekuk. Ini kapasnya, wah, jadi kapasnya nyatu-nyatu gini. Kayaknya potong-potong dulu aja kali. Sesuaikan ukurannya. Taruh dulu deh. Tahan. Kita tekuk. Kita masukin kapasnya ya.
tekuk lagi. Nah, kita masukin lagi kapasnya. Kita tekuk lagi. Kita masukin kapasnya. Oke, sudah. Kita kasih minyaknya, ini minyaknya dapat ya. Minyak, dapat minyak 20 ml ya. Agak sukar ya. Nah, ini minyaknya. Kasih minyak. Jadi harga 35.000 udah lengkap guys. Dapat minyaknya. Ini tinggal pasang aja. Kita basahin dikit ya, atasnya nih.
minyaknya 20 mil ya dapat. Kita tutup ya. Kita masukkan batunya. Besinya, baru pernya. Terus nih, ini hilang. Cari dulu deh. 2,000 years later. Jadi pakai punya kantai ini mental ya, nggak tahu tuh entah di mana tuh buat sampai nggak ketemu sama gua. Nanti mungkin kalau ketemu nanti gua coba lagi pasang ya, gua videoin lagi. Untuk sementara coba kita pakai punya Zoro dulu nih, kita masukin. Bisa nggak ya, mudah-mudahan sih bisa. Oh. 2,000 years later. Agak susah juga cuy, mental dia. Tuh agak bisa ya, kita coba aja. Oke, udah. Kita coba cipok kantai ini. Tuh. Kayak gini ya. Jadi kalau menurut gue sini agak kendor ya. Coba kalau kita pakai punyanya, aduh, apa tuh jatuh tadi. Kalau kita pakai punya Zoro, masuk nggak? Masuk, cuman agak seret, cuy. Keras cuy. Wah, jadi kalau pakai ini dia agak seret. Kalau pakai punya pakai insert Zoro ya seret. Nah, ini bawaannya sendiri sih kayak gini bisa ya. Mana menurut gue sih agak longgar gitu. Tuh, oke, udah masuk. Ini suaranya kayak gitu. Nah, tuh kayak gitu suaranya. Nyaring ya. Tuh. Oke. Jadi dengan harga 35.000 lo udah dapat satu set, dapat minyaknya, dapat dapat kayak gini nih buat ngerokok nih, apa nih namanya nggak tahu gak, dapat pipa rokok. Nah tuh suara bunyinya gini. Terus kalau Zippo kantai ini dia motifnya banyak, dan lo kalau buka ininya mesti hati-hati, jangan sampai kayak gua nih mental entah di mana sampai sekarang bautnya belum ada. Gue cari-cari nggak ada cuy. Jadi gue ini pakai punya insert Zoro, jadi gue pasang di sini. Tapi bisa tuh. Oh ya.
kayak gini nih penampakannya dari Zippo Kantai. Di belakangnya dibaliknya polos, baliknya lagi motifnya banyak. Nanti lo bisa pilih, ada motif elang juga, macamnya banyak nih. Kalau Zippo Kantai ini banyak motifnya. Cuman menurut gua tadi ini insertnya tuh kayak agak longgar gitu ya. Pas ini kayaknya kalau di bawahnya ada sendiri, tapi kalau tadi pakai insertnya si Zoro dia keras cuy, susah masuknya, nggak pas, suaranya kayak gini. Bagi teman-teman nanti yang mau beli, nanti gue sediain deh link pembeliannya di deskripsi ya. Lumayan kalau mau koleksi lah, dengan harga 35.000 lu udah dapat lengkap ya. Motifnya banyak, lu tinggal pilih mau ada gitar, ada elang, banyak deh pokoknya. Oke, sekian dulu dari gua untuk review Zippo Kantai ini. Di bawahnya tulisannya kayak gini, Chengwen. Oke, sekian dulu, terima kasih, sampai jumpa kembali.